Família saudozu Veríssimo Dias Quinta sei halo rekursu kontensiozu kontra despaxu Ministru Kombatente Libertasaun Nasionál ne'ebé halo nulidade ba Estatutu Mártir Veríssimo Dias Quintas. Família saudozu Veríssimo Dias Quintas tersa ne'e realiza konferénsia imprensa hodi hato'o sira-nia lamentasaun kona-ba Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál ne'ebé halo nulidade ba pensaun saudozu Veríssimo Dias Quintas. Família Quintas konsidera Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál hatún despaxu halo nulidade ba pensaun saudozu Veríssimo ne'e iha tendénsia parsialidade no konspirasaun, tanba la halo verifikasaun ba faktu sira ne'ebé akontese iha masakre Mohapitini Lospalos. Nulidade ba mártir libertasaun nasionál saudozu Liurai Veríssimo Dias Quintas. Família saudozu Liurai Veríssimo firmemente hato'o katak la aseita despaxu Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál. Uitoan ka barak saudozu Liurai Veríssimo kontribui ona ba rai ida-ne'e. Maibé ikusmai tan de'it interese grupu balu nian, Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál nega fali nia kontribuisaun hodi hasai nia mártir libertasaun nasionál ne'ebé atribui ona durante tinan 20 resin. Pergunta simples, 20 resin ne'e nusá mak foin maka atu hasai fali? Desizaun liuhusi despaxu Ministru Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál ne'e iha tendénsia nakonu ho parsialidade, manipulasaun no konspirasaun. Tanba saida de'it, bazeia de'it ba grupu ida ne'ebé ke halo abaixo-assinado, sein halo konsultasaun, verifikasaun liuhusi Konsellu das Kombatentes das Libertasaun Nasionál Munisípiu Lautém. Ha'u hatene, sira grupu ne'e bá ezije, bá halo keixa. Maibé husi nivel munisípiu la fó. Tanba ida-ne'e mak ha'u apresia, i ha'u foti ha'u-nia xapeu ba sira iha nivel munisípiu nian. Tanba saida, sira hatene prosedimentus i no mós regras. La'ós uza parsialidade, manipulasaun, konspirasaun, foin maka anula. Ita tenke halo separasaun entre livru, ita uza fali ida-ne'e ba julga ema, hanesan fali ita tribunál. Ne'e konspirasaun iha laran. Ne'e duni ami sei la para. I ha'u ikus liu sei dehan, prosesu ne'e ita sei loke aberta, husi públiku, públiku tenke akompaña. Sé mak bosok, sé mak traidór. Tanba ita hatene ona, kuandu ita nonook de'it, ema dehan no, dehan loos. Família mós konsidera katak despaxu Ministru Kombatente halo nulidade ba Estatutu saudozu Veríssimo Dias Quintas ne'e viola artigu 10 no 12 iha Lei númeru 3/2024 kona-ba Estatutu Mártir sira-nian. Tanba ne'e família sei halo rekursu kontensiozu hodi kontesta despaxu ne'e. Iha artigu 10, Lei númeru 3/2024, iha ne'ebá hatete momoos katak ema ne'ebé mak mate iha okupasaun Indonézia to'o 25 de outubro de 1999, konsidera hanesan nu'udar mártires. Ne'e lei mak dehan. Ida tan, iha lei ne'e mós hatete katak iha artigu 12, númeru 1, dehan katak wainhira hasai ema nia mártir ida, kuandu nia pratika krime kontra seguransa do Estadu ou krime kontra umanidade. Ida-ne'e mak bele hasai ema nia mártir. Artigu ida-ne'e hasai tiha ona ka lae? Ha'u sente lae. Artigu ida-ne'e sei vijente nafatin. Tanba señór ministru aplika lei ida-ne'e sorin balu de'it, hodi elimina Estatutu Veríssimo Dias Quintas nian. Ami sei halo opozisaun haree husi rekursu kontensiozu. Ne'e mak ohin ha'u dehan katak ministru nia despaxu ne'e la'ós podér absoluta. Loos ka lae? Ita iha Estadu de Direitu. Tantu Primeiru-Ministru mós hanesan ne'e. Sé mak atu kontrola despaxu ministru nian ne'e, só tribunál mak kontrola. Nia fundamenta didi'ak ka lae. Família saudozu Veríssimo Dias Quintas mós prontu atu entrega medalla sira ne'ebé Estadu oferese ba saudozu Veríssimo Dias Quintas. Antes ne'e, Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál hateten, despaxu governu nian iha loron 28 fulan Abríl ne'e, kona-ba anulasaun estatutu saudozu Veríssimo Dias Quintas hanesan mártir libertasaun nasionál, tanba bazeia ba artigu 5º kona-ba estatutu kombatentes nian ba falsifikasaun istória luta ba libertasaun nasionál. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.